Voilà, fini alor. Ah, la, ou ranz tout alor. Ah oui, ah oui. Ma ariv an rotar alor, non ? Sa, té super. Hein. In ti moman, té trankil. Té trankil. Sa trap lézot. Eh ben, nou té dé, nou té pou éséy rod in gro, mé... Hein. Ah, zot la miz su lo gro, zot, alor ? Ben, nou la miz su lo gro, mé... Hein, la pa marshé ? Non. Hein. Shoval la pat té kasé. Ouais. Dabitid, zot i pèsh ousa, zot ? Tiens, nou partou. Partou La Rényon ? Oui, hein, dan, sa va. Hein. É zot demoun kèl landroi ? Sint-Sizane mèm. Sint-Sizane mèm, alor ? Sint-Sizane. Sé sa, zot la pèsh la, konmsa ? La pèsh tout lil. Tout lo week-end ? Aprésié. Non, peu importe le jour. Hein. La semèn, le week-end, sa aprésié. Hein. Donk, toi, tu connais bien kèl zaparèy i fo itilizé, kèl landroi, hein, dan l'Est, i itiliz pa mèm zaparèy ke dan le Sud, par égzanp, du koté de Sainte-Rose, du koté de laba, non ? Sé pa parèy. Sé parèy ? Lo poison, lo poison i shoizi, sété... Lo poison i shoizi. Ben, hein, lo poison i vien délika, konm la. Pi sa, li lé intélijan. Li lé intélijan. Ben. Hein, li manz pa ninport koi osi, mintnan. Oui, la klosh i sonn pi osi. La klosh i sonn pi. Ben, voilà, li dézaktiv sa, sa. La poin lèr pou mèt in ti pé plis lo matin. Si, lo matin, o lévé du solèy, li lé in pé pli favorab. Hein, hein. Apré, dan sé zèr-la, ben, lo poison i pas o repo osi, hein. Pas o repo. Apré, lo soir, i rokomans. Sé bon, alor, hein. Ok, alor, bezoin fine alé pézé la, non ? Ben, nou la pa trap pou pézé. Ah, zot la pa trap pou pézé. Mé la, du kou, nou gard kosa nout kolèg la trapé. Sé bon. Bon, alé oir sa in ti kou, alor. Sé bon, mèrsi bien. Ah, ou té koman, ou ? Moin, Moutin, moin. Ah, ou Moutin ? Ouais. Hein. La Ravine. Sé bon, ok. Bon, alé, talèr. Lé bon, lé bon, lé bon. Lé bon. 150. Mèrsi aou. Ah, ou pèz, ah, ou pèz alor ? Ah, i pèz, ouais. Ah, ou mezir. Hein ? Ah, i pèz. Hein, néna i pèz, néna i mezir. Hein ? Voilà. Ah bon ? 10. 705. Ah bon, mèm. Ouais. Lo poi la monté. Hein. La, lo pli gro tout alèr, sété ki, la ? Néna kèlkin la trap in langous. In langous ? 700 gram, ben, li donn sa si angilé. Li trap langous avèk mouliné, donk. Oui, la, oui. Hein. In partikilié, in partikilié. Ti partikilié, sa. Ah, ouais, ouais. Ouais, in ti rekin marto. Ouais, rekin marto. Bouz pa. Bouz pa. 1 kilo 195. 110. Sé konm poison mèm sa ? Ah, d'apré ou. Hein ? Ti gro, ali mèm, lé bon mèm, li. Ah bon, hein ? 285. Algoutière, néna six. Algoutière. Aïe. 905, 900. 900. Ouais. 900, hein. Lo poison fini. Tiens, retire le bon ti, mèt dan son sashé, hein. Atann, atann. Atann, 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 lo pli gro. Ouais, sé pa 75. Ouais. Sé bon, non, mé bien lot manièr. La. La, lé bon, lé bon, la. Ouais. Viens, viens, là. Non, mé la. Toush pa. 955. 1 kilo 1 kilo 440. 1 kilo 440. Mèt lo pli gro, hein. Hein ? Sa fé lo pli. Koman sa va ? Sa va, hein, dousman. Association Ville Animée ? Oui. D'accord. Alors, cette année, encore une fois ? Ben, beau temps, beau temps cette année, ouais. 75 pêcheurs. 75 pêcheurs ici, oui, hein, ben. Ouais. Avec des belles prises ? Oui, la, in 40 à 900 grammes, la, ah, pou ouais, le gro poison. Hein, exceptionnel cette année, alors ? Ouais. Hein, on peut dire que les poissons reviennent à la côte ? Oui, vréman, néna in pé lé pti, mé la sézon, ou koné, lé poison i éklo in pé. Ah, ouais, d'accord, d'accord, alors, hein. Et des participants un petit peu dans toute l'île, là aussi ? Oui, kat koin de l'île, la, de Sainte-Rose, Saint-Pierre, Saint-Louis, ouais. Sainte-Suzanne osi, nou lé reprézanté. Hein. Néna Saint-Louis, Saint-Pierre, le Port. D'accord. Et chaque année, tout le monde répond présent comme ça ? Oui, la majorité. Ouais, ouais. Non, sa i vien pa zordi, i vien fin d'lané. D'accord. Et 75, c'est un record ou bien c'est déjà eu plus ? Non, c'est dans la moyenne, dans la moyenne, comme d'habitude. D'accord, alors, et toujours même période pour Pâques, ce concours de pêche ici, hein ? Oui, lundi Pâques, c'est presque une tradition maintenant, non ? Tradition depuis le 1er avril 2002. Ouais. Apré siklone Gina, 2 moi apré, nou la démar le promié. 21 ans déjà. À 15, oui, avec 15 pêcheurs, maintenant, nou néna in vitès de kroizièr mintnan. Dakor, alor. Ouais. Alor, moin la vi ke lé lo lé konsékan kan mèm, na bonpé de shoz, hein. Oui, mé apré, na bonpé, nou remèrsi bonpé nout sponsor. Ah ouais. Mintnan, san lé sponsor, la poin konkour de pèsh. Bien sûr, bien sûr. Akoz nou na dé pèrsone i èd anou, lé dan lonb. Ouais. É sé sa le konkour. Apré, na lé pèshèr otour. Bien sûr. Si na pa de pèshèr, na pa de konkour osi. Dakor. É in dé promié sponsor, la méri de Sainte-Suzanne, bien sûr. La méri i èd anou, mé solman nou na pli for la méri ankor. É non, ankor pli for la méri. Ah oui, ah oui. Mé bon, mésyé le mèr, ékout, li la. Ben oui, ben, lané proshèn, li va pran in pé konsians, pétèt. Hein, non, pétèt li va vni in ti pé. Mé apré, nou fié pa tro dési. Ouais, nou na dé pèrsone i adèr nout asosiasion. Dakor. É i viv. Mé bon, pli vié pèshèr, sé ki ? Mé la, na Saint-Rosien, 82 ans. 1940. Ouais, 1940. Ouais, hein, mésyé Bironda. É li atrap poison, li, hein. Li atrap apèn. Atrapé, ben, voilà. Ben. Donk, le pli jenn lé rékonpansé, le pli vié lé rékonpansé. Oui, le pli gro poison, na le promié an kantité, dézièm an kantité, apré le poi total, ah ouais, na trofé andikap, na le féminine, ah, dakor, na tout sa, dakor, na plizièr ti lo. Ben, lé bon, alor. Ok. Ouais. Mèrsi bien, alor. Alé. Lané proshèn, alor. Non, oui, ah, mé bientôt, tu seras sur le Kanal Austral mèm, hein. Lé bon, alor, nou va vni kuiziné in pé. Oui, pa de problèm. Lé bon, alor. Hein ? Mèrsi. Alé, ciao. S'il vous plaît. Le résultat, là. Pou lafèr, mésyé Jocelyn de Cité, li té fé parti de COP, li lé désédé, nou la fé in ti minit de silans pou li, li té fé parti de lasosiasion. Ouais, alé. Bon, déza, mi remèrsi tout lé pèshèr lé vni partisipé a nout konkour. San zot, koné, san pèshèr, na pa de konkour, é san sponsor, na poin konkour osi. É nou remèrsi la minisipalité. É madam i reprézant, madam ? Madam Ilamoucha. Madam Ilamoucha Emilienne, i reprézant la méri de Sainte-Suzanne. Apré, tout otour, sé nout bann sponsor i èd anou. É san zot, nou gingn pa fé le konkour. Pou vnir pèshé, é an plis, dan lété, zot i donn zot frui, anfin, le poison. Ouais. Ben voilà. Monsieur Waro Frédéric qui vient de Saint-Joseph. Bon, sé in ti pé ba. Waro. Bien, bien. Deuxième en quantité. Il y a là avec le chien. Alexandre, qui vient de Sainte-Marie. Voilà. Ouais, sa ansanm. Poids total. Avec 1 kilo 440, monsieur Grondin Yann de Sainte-Rose. Ouais. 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 Né en 1940, il vient de Sainte-Rose. Monsieur Miranda, félicitations. Félicitations. Ouais, bravo, plaisir. Alor, i paré k'ou na 82 an. Trois. 83 ? Oui. Hein, é ou la pèsh ankor zordi ? Ah, bien sûr, parske lané proshèn, sé pa vivant, i rovien. Lané proshèn, i rovien. Lé bon, alor, na lontan ou pèsh mouliné, alor, non ? Ah, dopi tan ke moin lé né. Dopi ou lé né, ou pèsh mouliné ? Dopi Sainte-Rose, moin lé né la mèm. Hein. Golèt, tout. Golèt, tout ? Hein. Ah oui, pli gro poison atrapé mouliné, ou sété koi, ou ? Ah, nou, mouliné, le plis, sé apépré 3 kilo. Apré, lé zot, sé kèlkin trap rekin. Ah bon ? Hein. Bon, dakor. Ah oui. É Sainte-Rose, na bon ti pé poison, ba ? Ah, ok. Ouais. Laba, sa pa ankor vi dan le fon. Le zin lé prop. Avèk mouliné ? Ah, na tout kalité grosèr, hein. Ah, ouais, ouais. Mé nou, sorti isi, pa gingn kari poison, la. Hein. Mé na pa pésé. Kan ou pa pésé, si ou vien la, hein, ou na bezoin. Mé di pa, moin, tout le moun la ni Sainte-Rose apré, sé pa bon. Hein ? Na tro pésé Sainte-Rose. Ah, kan i fini la mèr. Hein, kan i fini la mèr. Alé, bon, alor, mèrsi bien. Mèrsi. Eh, lé bann kado la, alé pa, sa fé foto avèk lé bann sponsor, tout. Konmsa, sé ou le pli pti pésèr isi ? Oui. Hein ? Pti pésèr an tay, mé dan la tèt, sé in gran pésèr, non ? Hein, ou la trap poison zordi ? Non. Hein, la pa gingné. Hein, mé lavé bonpé pésèr osi, hein ? Ouais. Ousa labitid de pésé, ou ? L'Embouchure. L'Embouchure, Sainte-Suzanne mèm ? Hein, dakor. Apré Sainte-Marie. Hein. É té la. Hein, dakor. É na lontan sa la pèsh ? Oui. Hein, é kisa i vien amenn aou la pèsh, la ? Papa ? Papa. Hein. Dakor, maman. Papa osi, sé in gran pésèr, alor ? Oui. Ah bon. É dabitid, kosa zot i pèsh konmsa, zot ? Défoi, nou pèsh karang. Hein. Osi ti bab, doré. Hein. É kèl pli gro poison ou fine pésé, ou ? Ah, moin, sé rokin marto. Hein ? Rokin marto. In rokin marto, in pantouflié, alor ? Oui. Hein, ou la pèsh in pantouflié, té gro ? Oui. Konbien kilo lavé ? 85. 85 kilo, non. Non, pa 85 kilo. 85 gram. Ah oui, 950 gram. Prèsk 1 kilo. Hein, dakor, la. É kèl zapa ou itiliz dabitid ? De kalamar ou sinon ti karang. Hein, é ou lans loin ? Oui. Hein, out golèt lé gran ? Oui. Ah, lé bon, alor. Hein, é ou sa kontinié ankor tou lé zan de vnir in ti pé isi, i èm sa, hein ? Bin, lé bon, alor. Moin, fé atansion o vag dan bor la mèr. Oui. Hein, fé atansion. De tout fason, ou sort pa tousèl, papa lé èk ou. Hein ? Lé bon, alor. Mèrsi bien. De rien. Alé, ou la gingn kado ? Ah, lé bon, alor. Alé, à bientôt. Mèrsi. Oui. C'est bon ? Oui. Allez. Super. C'est bon.